Maviete. Pali nkhani ya former minister oyang'anira za madzi za ukhondo awa Abida Mia akuti pakumveka kuti chifukwa ineyo ndayesetsa kupeza video chifukwa mu nthawi yathu inoyi zinthu zikamachitika aliyense amakhala ndi foni kujombola zinthuzi nde ndimafuna ndiyesetse kupeti ndipeze video special chifukwa nkhani yakutuluka apa ndi akuti mayi amenewa akuti anapita achotsa anakatenga Eskom kuchotsa transformer imene anayika ya kwawoko kwa Mgabuko achotsa pamene ku transformer yawo iwowo chifukwa anayika ndiwo anagula ndalama zawo za mthumba mwawo ndi ndi akuti fota aluza zisankho kumene koko komabe inebe zapangidwa post kwambiri ndi anthu ochuluka Mr. Tawona mbwa amene just wapakaso post koma still ineyo ndilibe umboni ponena pano pakatali pano panditha kuona kuti umboni ndilibe chifuna kuti mu nthawi yathu inoyi chilichonse chikamachitika panopa aliyense amakhala ndi phone, you understand, kwajambula chuchitika chakuti therefore ndimafuna ndipemphera kwa anthu amene muli kuchikwawa, please can you confirm izizi tatitsimikizireni kumene koko nkhani ndioti yachitikadi kumene koko ndikungopempha sipano kuti peze information yogwirika other than kuti tizingofalitsa uthenga kuti from hearsays zongoyankhula za wanthu and anyway guys apa pali maviete apa akuti mviete JB akuti chani kodi tiyeni timumvere. Maviete kuzango tuluka pene paja kuti gwengwe, no warning. Maviete tamangomenya ambush them, drop the bomb money, kaboom ameneyo wajantoliro. Maviete fikani mwao nyingi, fikani mwao nyingi. Maviete fikani nditu fikani sinde kuti mavideo atha ya imene bwana Mutharika winamu ndikuti basi mavideo atha iya zokambirana ndi zambiri fikani maviete fikani kuti gwengwe. Maviete ndi maganiza papa pe kulingalira ndeni malingalira za Malemu Saulos Chilima. Malemu Saulos Chilima ndamene anapanga so facilitate kwambiri kuti achakwera awine. Malemu Saulos Chilima ndamene anamenya kampeni ya pamwamba ndithu kuti achakwera awine, koma achakwera atawina ndi gulu lawo la MCP linapanga takeover ndikuwononga zinthu zinthu zikuwonongeka, aliyense anayamba kublema Achilima. Anthu amablema Achilima chifukwa amanena kuti ndi iwowo anamenyera kampeni achakwera ndikuwakopa anthu kuti avotera achakwera. Ndiye mavuto opanga achakwera amene amablemedwa ndi Achilima. Even ine ndikayika post ya Achilima, ina Achilima ndimakonda ndipo ndimakonda fake ama ndipanga remind kwa mbiri ngati mkulu wanga
yemwe ndinalibe. Ndema ndikapanga posta apa pamapezeka makomenti ambirimbiri anthu kunena kuti amenewo ausidwa amenewo chipanda amenewo sibwezi tiri kuvutika ndi chikangawa soneza kuti mkwiyo wambiri wa anthu posankha Chakwera umapita kwa Achilima. Umapita kwa Achilima. Chimozimozinso ndi Mavyete ndi amene anamenya kampeni pa Facebook pano. Palibe munthu pa Facebook pano amene anganame kuti ife tinamenya kampeni ya bwana Mutharika kuposa Mavyete. Ilo ndalikhala boza. Mavyete anayika kampeni osati masewera kwambiri pa Facebook pano. Ndiye pemphero langa a DPP mene mwawinamu ndilonena kuti zopanga zanu zizipangisa anthu kukonda Mavyete kapena kudana nawo. Chifukwa chokunena kuti Mavyetewa ndi amene anakopa anthu ambiri achinyamata kuti akuvotereni Profesa Mutharika. Kuti mufunse anyamata ambiri akuzana kuti aye zona Mavyete anayikadi kampeni. Ndi a DPP mene mwalo wa mboma zochita zanu zizipanga affect ifeyo Mavyete. Chifukwa zinena kuti Mavyetewa ndi amene atipangisa kuti tutavotere ndani a DPP. Chimozimozinso mene anthu samanena kuti Achilima ndi amene anapangisa kuti avotere chani MCP. Kwathu kunali wantchito timamuti Idrisa atachoka ntchito kwathu anayamba osakasakaso ntchito. Ndi zinangochitika kuti kwa Fredo amafuna wantchito. Ndi nauza kuti alipo wantchito Idrisa ndikunziwa wabwino nimbweresa. Koma nitambweresa Idrisa mucho ndinankhazika pansi Maya Fredo ali pati Maya Fredo ali apo Idrisa ali apa. Ndinankhazika pansi Maya Fredo akumva kuti kuti Idrisa Maya Fredo amfuna wantchito. Ine ndakatenga inuyo. Kagwiridikani kantchito pa nyumba pano pa Idrisa kandi panga affect ndani ine. Mukababa mukaononga ntchito ku andazinena kuti kodi wa Idrisa anambweresa ni ndani. Anambweresa ndi JB. Amene iso ndi zoba bwanji. Akati bweresa munthu ngati mene. Mukuona? So izo kuti ingakhale Idrisa ndi amene azigwira ntchito koma zina lizonongeka ndani ndi la ine. Chifukwa ineyo ndi amene ndapanga ndabweresa Idrisa kuja kunyumba kwa Fredo. Ndi Idrisa aja anakhala bwino ndani kwa Fredo. Motiso kwa Fredo atata kufuna wantchito wina. Angati kundifunsa chifukwa wantchito yambirira ndinabweresa ineyo. Anagwira ntchito yotamandika. Kunena kuti zopanga zako munthu zimapanga affect anthu ena. A DPP muziwe kuti poona chisankhochi anthu ambiri anakuchita mvauchi. Anthu ambiri ngati ena ngati ifeyo tinayika moyo wathu pa line chilichonse tinachika pa line kuti inu mundani mulowe mmenemo. Mukalowa mmenemo kugwira ntchito yabwino zina la Mavyete lizitamandiro lizithokozera because Mavyetewo ndi amene anauza anthu kuti avotere ndani avotere inuyo. Koma mukalowa mmenemo ndikukhala ngati MCP kuyiwala kuti watithandizira kuti tiwine zisankho ndi Chilima. Kulowa mmene muja kena kwamba kumaona Mavyete ngati adani. Kumamba kumamunaso Chilima ngati ndani. Kufika muonesese kunena kuti Achilima ndi amene anatulusa DPP mboma. Koma MCP italowa mboma ndani wawo sanaliswa DPP. Adana nasintha. Adani anasanduka MCP. Chimozimozi mu DPP mo muzipezeka ina ake kuti akamva zina loti Mvyete sizimasangasa because kwa iwo Mvyete ndi ndani wawo.
kodi amene akhanga takushana kwambiri bwanji kuti muonesese a DPP sindo mwana mupha Chilimayi. Chilima anaphedwa ndi anthu omwewo amene iye anasapota. Uchimizi kunena kuti soma vyete tisagone tulo ya kumaona ngati kuti nkhondo yatha DPP yawina. Ayi adani amatani amasintha, adani amasintha. Pala anthena mu DPP mo kuti akavinzina mvyete akona ngati ndi mvyete uja alanda chani alanda malo ndiye amene timutani tithane naye mukunayo usatani usayamika. Ndi a DPP imene mwalo wa mbomamu musakhale ngati MCP anthu kuti chongotenga boma kuyiwala omwe anathandiza kuti apange chani afika penyepo. Anthu ambiri akunena kuti JB mumpase mvyete mumpase uminister mumpase uminister. Ingakhale that is far fetched. Koma mulika chilungamo. What people mean is not kunena kuti JB mumpase uminister ya. Koma people want to see kuti inuyo mukupanga recognize ntchito yomwe ndani JB wagwira. That's all they mean. Ndiye mukapanga disregard point imene iyi muwapangira prove anthu kuti ndino anthu osayamika. Mukalowa mboma DPP musayiwale anthu onse amene anagwira ntchito usiku ndi usana kukumenyani kampeni kuti mulowe mutimu. Chifukwa mukatero mukayiwala mwaonesera anthu kuti ndino anthu osayamika. MCP mumata mwamike Chilima anamupha. Anthu mpaka pano amanyoza kumanda kumwe kuli Chilima chifukwa chake akuti iyeyo ndi amene anabweresera undani chikangawa. Ndiye na DPP ndikudziwa kuti ndina anthu osiyana kwambiri ndi MCP. Aonesereni anthu kuti inu ndi anthu osiyana. Gwirani ntchito yotamandika kumeneko. Chifukwa mukatero ifeyo mavyete mutipanga add value. Koma mukalakwisa ifeyo tidana ndi anthu. Chifukwa nena kuti mvyete indi amene amatiuza kuti tivote ndani tivotere APM. Nanga taonani izi. 2 mukapanda kupanga recognize anthu onse amene amenyana nkhondo limodzi mwaonesera anthu kuti ndi anthu osayamika. Ndiye musamayiwale iyi anthu onse amene anayika moyo wawo pa line kuonesa kuti mwawina. Musapange ubale ndi anthu okuti sana kuthandizeni. Musapange ubale ndi anthu okuti nthawi yomwe mnali m'mavuto samapanga kena kalikonse koyankhula ayi. Koma fake pano pamwawina awo akubwerawo. Chonchija muonekera ngamba kuti ndina anthu osayamika. Koma mukalowa mboma ndikupanga liwadi anthu amene nafaita nanu muwaonesa anthu kuti inuyo mmapanga appreciate ndipo mmaona. Kuwapanga ichi chanthu muwapanga encourage kunena kuti kani kupanga chinthu cholondola kani kuyankhula chilungamo kumapindulisa. Munthawi yomwe ife timanya kampeni anthu ambiri amasapota MCP kuma akatenga ndalama ku MCP kumalipidwa nditu ena kumatenga $1 million kumapasa Wizkid, ena kumatenga $300,000 kumapasa Awilo Longomba. Ife tikutani tikumenya nkhondo eti sidinalandire ndalama sidinapite ku MCP kutena kuti tidisheni tikujoinani ayi tinayema machilungamo. Ndiye ntchito ife tagwira uku kuno ndi kwanu nokuti mwaonesere anthu kunena kuti akuluakulu paziko lapansi panopa Mulungu amapanga liwadi anthu oyima pachilungamo. Osamuyiwala Bakili Muluzi TV. Musamuyiwale Bakili Muluzi TV.
Chipanda Bakiri Muluzi TV. Sibwezi DPP ni mboma. Ndipo wina kasakunamizeni bwana kumene kubana Mutalika kunena kuti ayi kampeni tinamenya toka ayi mudzetu ku kampeni kumene koko kunali Bakiri Muluzi TV. Musamuiwale Antanywa, musaiwale Antanywa agwira ntchito yotamandika chimozimozi Bakiri Muluzi TV. Musaiwale Antanywa. Musaiwale Aboni Kalindo. Aboni Kalindo ndi amangidwa kuposa wina aliyense. Aboni Kalindo agwira ntchito yotamandika. Musaiwale Aboni Kalindo. Musaiwale Anamiwa. Musaiwale Alaiton Mangochi. Musaiwale uyu Kachamba wabwera apai. Musaiwale Mavyete. Chifuka anthu ngati amene wawa ndi amene athandizira kuti DPP iwine. Ndiye musakhale ngati anthu a MCP, anthu opanda pache, anthu osayamika, anthu osaona kuti tifike apa. Ndi awa athandizira nkumankasa ndikumapasa anthu omwewo athandizawo osapanga choncho. Mavyete kumenyerera nkhondo. Mwene mwalo wamo Mavyete si adani anu. Gwira nawo ni ntchito. Apanga ni reward Mavyete. Agwira ntchito yotamandika. Chonchija mukupanga promote chilungamo. Chonchija mukupanga promote justice. Chonchija mukuonesera ma youth kunena kuti ma youth if you cut corners palipo chimwe chimatani mutaphule. Kwa muntu kayima pa chilungamo, no matter how much you go through, because itakumana nazo tifetu zingoneka simple apa pafake DPP ya wina koma nthawi imene yomwe timapanga zezo it was uncertain. Koma nalani tinagwira ntchito. Sinapita ku MCP ngati wina aliyense amene anapita ku MCP. We didn't go the easy route. No, we took the long route. Zaka tikumenya nkhondo. Ndiye mene mwalo wamu gwira ntchito yotamandika. Mukagwira ntchito yotamandika mawa pano mavoti akasabweraso zaka 5 zikubwerazi. Anthu akeso ni ndani? Ndife tomwe. Tisapangaso vouch. Kuti mwaonatu anthu achadwa anagwira ntchito yabwino. Yetete? Ndi tavote ninisoni. Because muziwe kunena kuti pala anthu ena omwe ni makey figures ku Malawi. Anthu amene mukapanga ignore at your own peril. Gwira ntchito ni makey figures. Ife Mavyete tindi influence. Andi IMCP amatipanga underestimate, kutipanga undermine. Underestimation imene yoyo kudelera kumene koko ndikumene kwaluzisa. Chifukwa samafuna kupanga accept chinthu cha obvious. Chonena kuti Mavyete is a force to be reckoned with. Ndiye inu sa DPP musakhala ngati anthu a MCP. Musakhala ngati tusumu kutuona. Mukaluwa mbenemo tipange recognize. Chifukwa kumene kujako sikupusa ya. Kuba jako ni nzeru. Mukupanga align ndi anthu omwe amapanga influence. Anthu omwe atazati akuvotereni iso. Ndiye chomwe mafani kukuuzeni kunena kuti ineyo sindifuna ndikhale another Saulos Chilima. Omenyerera nkhondo kuti ena ake alowemo, anthu aja akalowamo ndikamba kupanga zawo. Chifukwa kumene kujako kuti panga discredit ifeyo ndani Mavyete. At DPP timakukhulupirirani. I have all the faith in you. I believe in you. Kuti mugwira ntchito yotamandika. Ndipo I believe kunena kuti ubale wa ife ndinu ukhala strengthened. Ndipo inu simukhala jealous ndi ifeyo. Ndipo inu simukhala ndi nsanje ndi ifeyo. Iyayi simutona songa kuti ifeyo
ndife adani yanu kwa mutu olangati kuti ifeyo ndinu ndi pali yani pali brotherly love, pali mgwirizano, pali chikondi. Nde instead of kukhanga ta MCP omati basi amene iyi ndi threat tithane naye amene iyi iyayi, inuyo tipange ni chani, tipange ni liwadi, tigwirane ni ntchito, anthu aone, anthu adziwe kunena kuti zabwinonso zimapindulisa. Ndiye osamuiwala Bakili Muluzi TV, musamuiwale Bakili Muluzi TV. Ngati simukumuziwa msakeni mpaka mumpeze, mpase ni ntchito amene ujayo ku Anti-Corruption Bureau. Kumpasa amene ujayo ntchito ku Anti-Corruption Bureau, katangale mboma mwathana naye. Anthu ofuna kumagwena ntchito ngati amene una anthu achilungamo, anthu integrity. Anthu achilungamo, anthu integrity, anthu opanga uphold constitution ndi democracy. Amene ndio amene kumagwena ntchito. Bakili Muluzi TV uja ndio ofunikira namba 1 meja ku Anti-Corruption Bureau. Boni Kalindu munthu ofunika kugwena ntchito meja. Ntanyiwa munthu ofunika kugwena ntchito meja. Brian Banda munthu ofunikira kugwena ntchito mejayo. Timu yose ijaku jeni yaku ina libame ya Times TV jadi Wanda Msisha atikani ndevu zamwe oseja anthu ofuna kuona kugwira nawo ntchito ndi amene ajawo, anthu achilungamo, anthu oyima pachilungamo, even zinthuzo zitayike mu ina awkward situation kugwira nawo ntchito. Ndi a DPP mukagwira ntchito yabwino nuno ifeso zina lathu lipita pasogolo, ndipo ubale wathu ukhala strengthen. Musapange ma mistake omwewo IMCP osafuna kupanga recognize anzawo, osafuna kupanga reward ma achievement anthu ena, koma kuyamba kuyang'ana anthu nkumaona ngati kuti anthu aja ndi ma threat, kumaona ngati anthu aja ndi obwera kuzaba malo, kuyamba kumaona ngati maviyete aja ndi anthu kuti akufuna kuberani malo. Iya musakhale ngati moyo ngati mene moyo mene wowo ndinoona pangisa MCP kuti iluze, kusapanga appreciate anthu omwe anapanga iwowo kukhala iwowo. Ndiye I hope tamvana kuti mugwira ntchito yabwino itamandika, ndipo mwasamala Malawi, ndipo mwakonda, ndipo Malawi mu ulamuliro wa DPP wapanopa akhala anthu osangalala kwambiri, ndipo anthu akationa azilitcha anthu odala kunena kuti maula maviyete amene wandeoziwa zinthu anachosa chikangawa mboma kubweresa mu DPP, koma si chitukuko chake chokhacho. Yetu ndiye nonse koma nonse mugone bwino, Mulungu akudaliseni. Salute. Kuti documentary so Thank you.